Welcome back to my channel. To etu ase moi khan kam kuri na thaka la jaga. To etu apni khan kinika ase, etu apni khan comment section te koi dibi. Moi khan bahar te to pointing mara la ase. Aro etia half wall karne bi opor uthi na ase etu etia. To target ase etu moina laga bitor te complete kuribole. To paribo na nai, etu to exactly moi bi kobo napare. Hoile bi para tak kosis to kuribole target kuri ase. To sam etu bahar side phale ase. Etu pointing mara khan kinika ase, design kinika ase, etu khan comment section te koi dibi. To kitchen room aro bathroom, etu tu bathroom ase. Aro etu jaga tu room ase. Yate tai khan aram kuri ase etia, cha khai na. Aro etu ekta room, aro etu te kitchen hobo. Aro etu jaga te gas table karne banabo karne rod rakhi na ase. Etu piche te dalai kurina gas table karne kuribo. Aro etu bi bathroom hobo yate bi. Etu jaga te bi bathroom hobo. To apni khan kinika lagise design, ghor laga design khan kinika ase etu khan comment section te koi dibi. Aro etu bi bitor te bi partition te bi bahar side te toh pointing maribo kona etu te bi mara la ase. To apni khan kinika lagise etu la pointing, etu pointing toh moi mara la ase. Biscuit kha la dikhai dibo siba. Cha nakhai biscuit kha dikhabi. Aru moi khan etu moi khan cha khai loi na aru kam shuru kurise aru nijor nijor laga part part jaga te nijor nijor kuri ase etia. To guys, kinika ase design khan, kinika lagi, kinika ase, apni khan comment section te koi dibi. Aru etu ceiling laga aru ekta wall pointing kata te kinika ase, bhal ase na bia ase, etu khan comment section. Bye bye, Jai Hind, Vande Mataram. जीत भले आ जाए मौत, अब हुआ कामयाब, ना बचा किसी का खौफ अब। शोहरत पाली मैंने, दौलत पाली, पापा की छाती चौड़ी, के सामने टिकेगा कौन?